Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib tag nrho sawv daws yom. Kuv yuav los qhia mas peb xaab xav lab npas thiab yom, xws li kuj yog ib qho yooj yooj yim xwb. Xws li nej ib txhia twb paub lawm los kuj ho thov zam txim thiab yom, kuj ho qhia pub rau cov uas tsis tau paub thiab cov tsis tau txawj xwb yom. Thiab yog tias nej saib kuv daim clip no yog tias nyiam thiab no ces thov pab txhawb dej siab thiab pab subscribe rau kuv tshooj channel thiab yom. Kuv yuav qhia peb mus xaab xav lab npas yom, ua ntej ntawd kuv yuav coj peb mus saib hais tias yus xaab xav lab npas no nws tau zoo npaum li cas yom. Kuv mam pub qhov peb saib yom. Xws li nws kuj yooj yim thiab xaab tau zoo heev na. Xws li qhov no yog qhov kuv xaab yom, nws kuj zoo heev na. Thaum yus pij tawm los nws tsis muaj npa has rau yus thiab yom. Nws kuj xaab tau zoo heev. Nws kuj yog ib vib thi tsis xav xum rau yus na, thaum yus pij los nws kuj nyob tau zoo zoo xwb yom. Ces xws li hnub no kuv yuav los qhia peb xaab yom. Kuv los qhia peb xaab na. Ua ntej tshaj plaws ces peb mus hauv lub Word yom. Peb mus pab Word khwb los. Yooj yooj yim xwb yom. Xws li ua ntej tshaj plaws ces peb mus pab Word los. Yog tias thaum peb pab tau li no lawm yom, ces peb yuav cas peb thiaj xaab tau yom. Xws li kuj yooj yooj yim xwb tsis nyuaj yom. Ua ntej tshaj plaws no ces peb mus nkag rau Insert na. Thaum nkag Insert lawm no ces mus nkag rau Table yom, peb yuav siv tau tab las coj los xaab yom. Yog vim li cas thiaj siv tau tab las los xaab yom? Yuav xaab tau yooj yim thiab tsis xav xum rau yus na. Xws li tau tab las yuav au tsawg hoob yom, yuav au ob hoob yom. Xws li koj yuav au ntau ntau lawm puag hauv no los kuj tau yom. Ces kuv yuav nov tau yaaj xwb ces kuv au li ntawm peb tham no xwb yom. Peb thiaum no xwb yom, ces kuv au ob tham xwb. Xws li ua cas thiaj muab qhov no txav yom? Txav phwj hais tias kom yus sau cov lej yom, cov lej tam no kom nws nyob ncaj ncaj nqis heev los no kom nws tsis txhob nyob nyiaj ib yam nplog hais no yom, nws yuav tsum nyob kom xwb xwb los xwb yom, nws tsis txhob nyob zij zij yom. Ces peb yuav mus xaab xav lab npas yom. Cov no yog cov koj toob kas phawb yom. Koj nkag rau qhov layout yom, ces tus no qhov no no ces nws yuav phawb tau tab las nce los saum yom. Ho tus lub xov nqis hav no ces nws yuav phawb tau tab las nqis los hauv na. Qhov no nws yuav phawb ib yam nkaus thiab yom. Tej zaum nej kuj nkag siab thiab yom. Ces xws li peb yuav mus xaab sau hais tias xav lab npas no yom. Ces no kuv sau ua phaj xab nws, no kuv sau ua npab thib, no kuv sau ua qhov thib yom, xws li qhov thib ib yom. Yog kas xab nws, nws tau yaaj xwb na. Kas xab nws yom, xws li xav lab npas peb muab tso kom nyob ncaj ncaj nruab nrab li no na yom, qhab naj yuav tsum yog 14 yom. Xav lab npas na yom, yuav tsum yog tus kheeb thiab yom. Ces phaj xab nws los kuj yuav yog qhab naj yuav tsum yog 14 yom. Kuj yog tus kheeb thiab yom, phaj xab nws na yom. 14 yom. Li no ces cov lej tam no yom, xws li kuv yuav rau hais tias phaj xab nws no ces nws yuav nyob rau nab dab tsi yom, ces kuv xus mus xwb no ces nws yuav nyob rau nab thib ob yom, ces kuv sau 02 yom. Npab thib no nws kuj nyob rau phaj xab nws thiab ces nws nyob rau 02 yom. Xws li no los kuj nyob rau 02. Cov lej no koj mam li saib hauv koj daim riab, koj xaab hauv no seb nws nyob rau koj qhov phaj xab nws los npab thib no yom, nws nyob rau nab dab tsi ces koj mam li los sau rau tom no xwb yom. Xws li tau li no lawm yom, ces peb yuav mus tseem tshuav cov maim tsab no yom, ua cas yom, cov maim tsab ces xws li yus los ua kiag rau xwb yom. Thiab yooj yim rau yus yom, thiab tsis xav xum. Yog yus mus ua xaab khwb auto ntawd, yog tias yus nkag siab no ces nws kuj yooj yim rau yus yom, tab sis yog tias yus tsis nkag siab no ces nws yuav nyuaj nyuaj rau yus na. Ces kuv thiaj li qhia vib thi nyaj nyaj no rau peb sawv daws tau paub yom. Xws li cov kab no koj laj laj los ua ces koj copy los vas kiag ces yeej tau ib yam nkaus na. sim no kuv, thaum nws tau li no lawm na yom, ces yus yuav cas thaum nws thiaj li pawv cov xeeb tas tab las no yom. Ces yus yuav ua li cas yom? Ua ntej tshaj plaws ntawd ces peb mus, peb mus rau qhov no na. Tau li no lawm yom, ces peb yuav tsum tha xim kom tag nrho yom. Tha xim kom tag nrho ces peb nkag rau qhov tias, qhov no yom, peb nkag rau qhov tias border yom. Nkag rau border ces peb luaj rau qhov tias no border yom, ces nws yuav pom hais tias tau lawm na yom. Peb nkag rau qhov no border yom, ces nws yuav laib xa lab npas rau yus lawm yom. Nws yuav yooj yooj yim li no xwb yom, qas xaab xa lab npas na yom. Ces nws kuj yog ib qho uas yooj yooj yim xwb. Vam tias koj saib tag nyaj yuav nkag siab thiab yom, yog tias tsis nkag siab no los kuj sau ntawv comment rau kuv thiab yom, nug kuv tau yom. Xws li qas xaab xa lab npas ces nws kuj tag li no xwb yom. Yooj yooj yim li no xwb yom. Yog thaum koj saib koj nyiam thiab no pom pab txhawb dej siab rau kuv tshooj thiab yom, pab tiv tas los yog subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug.